Fakatulou atu. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua. Tapu ki he kau faifekau, kae ʻumaʻā haʻa taukei folofola. Kole ke u hūfanga atu ai, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke talitali lelei ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku angamaheni ke mou meʻa mai ki he polokalama ako folofola tuku atu ʻi he uike kotoa pē ʻi he ope. Fiefia lahi he houa ni, kau fakataha pea mo e ʻEletā pea mei Peikasifila, Kafana Taione, ʻi he houa ni. ʻEletā, ʻi ai e talitali mavahe kiate koe, ʻoku ʻikai ke u laveʻi pe ko fē taimi fakaʻosi naʻa tahiki ai. Ka ʻoku ʻi ai pē fiefia mavahe. Mālō. ʻOfa pea mo e tauhi ʻa e ʻEiki kiate koe, ʻe fefonongaʻaki ʻi he ngaahi ngāue fakamisinale kuo lava ʻi Fisi kae ʻumaʻā Tonga ʻEiki, ne toe fakafoki moʻui mai koe ke tau kau fakataha ʻi he fonua lahi ʻoku tau ʻi ai he houa ni. ʻIa fiefia ke kau fakataha mo koe ʻi he vahevahe ʻo e lēsoni hono nima ʻo e kuata ko eni. Kimuʻa pea tau hoko atu, ʻoku ou kole atu ki he ʻEletā ke ne fai mai muʻa haʻatau lotu. Tau toki hoko atu. Mālō. Ke tau lotu. Mau Tamai angalelei, ʻoku mau fakamālō ko e faingamālie moʻui ʻoku mau kau fakataha ai he houa ko eni. Fakamālō ko e ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻoku ke hanga ʻo fakaʻinasi ʻaki ʻa homau ongo fāmili he efiafi ni. ʻOku ou hanga hake ʻi he houa ko eni, Tamai, ke u hiki hake ʻa e ʻamanaki ke ma vahevahe ʻi hoʻo folofola. Mau ʻiloʻi pē, Tamai, ko e kelemutu pē kimautolu ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona. Ka ʻoku mau fakaafeʻi hake ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona ke ke tokoni mai, pea ke fakakakato ʻa e fakakaukau ʻo e ʻaho ko eni ki homau ʻatamai, lava ke ma vahevahe ai ʻi hoʻo folofola. ʻOku ma lotu mavahe ke fakafua ʻe he ʻAfiona e fakapōtalanoa ʻo e efiafi ko eni, ke hoko ia ko ha meʻa ke ʻaonga kiate kinautolu ʻoku nau fanongo mai. Fakamālō ko e faingamālie ʻoku ke hanga ʻo fakafaingamālieʻi ʻaki kimaua he houa ko eni. ʻOku pehē ʻa e lotu ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamālō atu ki he lotu kuo kamata ke ta feohi. Ko e lēsoni ko ē uike ni, lēsoni hono nima, ʻoku pehē hono fakapālangi, Horizontal Atonement, the Cross and the Church. ʻOku ʻikai ke u maʻu ha foʻi lea ki he horizontal ke fakatongaʻi. Ka te u talanoa pē, ko e fakalelei, ko e kolosi, pea mo e siasi. ʻA ia ʻoku talanoa e lēsoni horizontal. Ko e kolosi ʻoku pehē. Vertical atonement ko e lēsoni hono fā ia, naʻa talanoa ki ai e kau fanongo. Ko e lēsoni hono nima eni. Fakalelei ʻa e tangata mo e ʻOtua, ko e lēsoni hono nima, ko e fakalelei ʻa e tangata pea mo e tangata, ko e ʻuhinga ko e kolosi. ʻE anga ʻetau nofo, fakaekitautolu ko e kau Kalisitiane, pea mo e fakaekitautolu ʻi he fungavaka ʻoku tau kau atu ki ai. Toʻo e lēsoni ko ia mei he tohi ʻa ʻEfesō vahe 2 pea mo e veesi hono 7, 6 mo e 7. Sorry, vahe 2 veesi 13 mo e 14. Ka ko eni, ko e meʻa ʻia Kalaisi Sīsū ko kimoutolu naʻe mamaʻo atu ʻi muʻa, kuo fakaofi ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. He ko hotau melinoʻanga ia, ʻa ia kuo ne ngaohi ʻa e ua ke taha pē, pea kuo ne holoki hifo ʻa e ʻā vahevahe ʻi loto. Right? Heʻikai ke toe fakamatala ki ai. ʻOku ou tui pē kuo ʻosi laveʻi ia. Ko e hā ʻa e felāveʻi ʻa e kolosi mo e anga ʻo ʻetau feohi faka tokoua, fāmili, ʻi he fāmili ʻo e Kalisitiane, fāmili ʻo e siasi, fakatatau ki he ngāue ʻa e kolosi kuo lava maʻatautolu. Kaufana, te u ʻoatu kiate koe. Mālō ʻaupito e Sunia e fehuʻi. Kae tuku pē muʻa ke fai atu ha fakaofiofi ʻi he konga tohi kuo hanga he konga ko eni ʻo ʻomai ke u fakapōtalanoa ai. ʻOku te u foki pē muʻa Sunia ki he veesi ʻuluaki, ua pea mo e tolu. ʻOku ou loto ke u ʻalu ki he puipuituʻa ʻoku mahuʻinga ʻa hono tali he veesi 11 pea mo e 12. Ē? ʻOku mahuʻinga kiate au ʻa e ngaahi hingoa ʻoku hanga ʻe Paula ʻo fakahingoa ʻaki ʻa ʻEfesō kimuʻa ke aʻu ki ki he fakataha ʻa e Siu pea mo e Senitaile. Ko e veesi ʻuluaki, ua pea mo e tolu, Sunia, pehē hono fakalea: Ka ko kimoutolu naʻa mou mate ʻi he ngaahi talangataʻa pea mo e angahala. ʻUluaki hingoa ia ʻoku talaange ʻe Paula. Kimoutolu naʻa mou mate ʻi he talangataʻa pea mo e angahala. Veesi ua: ʻA ia ʻoku mou ʻaʻeva ai ʻi muʻa ʻo fakatatau ki he ʻalunga ʻo māmani, ʻo taau pea mo e ʻeiki ʻo e mālohi ʻo e ʻatā, ʻa e laumālie ʻoku ngāue ni he fānau talangataʻa. Hingoa ʻe ua. Ko e fakatokangaʻi hono name ʻe Paula ʻa e tuʻunga ʻo ʻEfesō. Hoko atu. ʻA ia naʻa tau fai fakataha ai kotoa pē ʻi muʻa ʻi he ngaahi holi kovi ʻo hotau kakano. Hingoa ʻe taha. Holi kovi ʻo hotau kakano. ʻO fai ki he ngaahi holi ʻa e kakano pea mo e loto. Hingoa ʻe taha. Pea ʻoku fakaʻosi mai leva, pea ʻi he ʻulungaanga ʻo e fānau houhau ʻo hangē ko e kakai kotoa pē. Fakatokangaʻi puipuituʻa, pea mo e hingoa ʻoku hanga ʻe Paula ʻo ngāueʻaki ki he kakai ʻEfesō. ʻOku mahuʻinga kiate kitautolu ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ko e hā e tali ʻa Paula. Ko e haʻu ki he veesi 11 pea mo e veesi 12. ʻOku pehē hono fakalea ʻe Sunia, ē? Ko e veesi 11 pea mo e veesi hono 12 ʻoku pehē hono fakalea: Ko ia, manatu ko e Senitaile fakakakano ʻa kimoutolu ʻi muʻa. Ē? Naʻe ui ko e taʻekamu, ʻa ia ʻoku ui ko e kamu ʻi he kakano naʻe fai ʻe he nima. Koeʻuhi, ʻi he kuonga ko ia naʻa mou masiva Kalaisi ai, kae ʻauha ʻa kimoutolu mei he puleʻanga ʻo ʻIsileli, mo e kau muli ki he ngaahi fuakava ʻo e talaʻofa, taʻe ha ʻamanaki lelei, pea taʻe maʻu ʻa e ʻOtua. Fakakaukau ko ē ʻo e tali ʻe Paula, ē? Talaange ʻe Paula, Senitaile, mou manatuʻi ʻa e tuʻunga naʻa mou ʻi ai. Naʻa mou ʻi tuʻa. Ē? ʻOku mahuʻinga ia he lēsoni fā, kuo ʻomai he ʻOtua ʻa ʻene ʻofa fakamatalaʻi ia, hono fakamoʻui e Senitaile. Pea ʻi he aʻu mai ko ē ki he lēsoni ʻa ko ē ʻo e uike ni, kuo ʻi loto e Senitaile. Ka ko e hā e meʻa ʻoku hanga ʻe Paula ʻo ʻomai heni? ʻOku ou fakamanatu atu kiate kimoutolu, naʻe ʻikai ke mou maʻu ʻa Kalaisi. Ko e taʻekamu ʻa kimoutolu. Ē? Ko e tuʻunga ko ē ʻo e palōmesi ʻa e ʻOtua ki heʻene kakai, naʻe ʻikai ke mou maʻu. Pea ʻoku hanga ʻe Paula ʻo fakamanatu e fakakaukau, ko fē tuʻunga naʻa nau ʻi ai ʻi muʻa. ʻOku fiemaʻu ke nau hanga ʻo fakatokangaʻi. Kuo mou haʻu ki loto ke mou maʻu ʻa e talaʻofa pea mo e palōmesi. Manatu ki he kuohili. ʻA ia ʻoku mahuʻinga kiate au e fai lēsoni, ko e ngaahi talaʻofa ko ē ki he moʻui taʻengata. Kuo haʻu e Senitaile ʻo kau fakataha pea mo e Siu ai. Kuo ʻikai ke toe ʻi ai ha tafaʻaki ke ʻāvahevaheʻi ʻa kinautolu. Kuo ʻomai kinautolu ke nau taha ʻia Kalaisi. Pea ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ia ʻi heni. Kamata ʻaki ʻa hono ui e ngaahi hingoa. Ko e tuʻunga naʻa nau ʻi ai ʻi muʻa. Pea kuo hanga he ʻOtua ʻo fakangofua hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ke hifo ʻo pekia lolotonga ʻenau ʻi he angahala, kuo ʻomai kinautolu. Pea ʻi he ʻomai ko ē kinautolu, manatuʻi ko e taʻekamu kimoutolu. Kuo lau kimoutolu ko e kamu ʻia Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ʻoku fakamanatu ʻe Paula, ʻoku ʻomai pē kia kitaua he ʻaho ni, ē, ke ta hanga ʻo fakatokangaʻi. Naʻa ta ʻi he kuohili, naʻa ta ʻi he. Ka kuo ta maʻu e faingamālie ke entitle. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ia heni, ke tānaki e poini ke fakaʻosi ʻaki e fakakaukau. ʻOku mahuʻinga ia ʻi he leongo ʻoku tau tō mamaʻo ʻi he taimi lahi. Ka kuo hanga he Laumālie, ka ʻoku ʻikai ke tuku ai e ngāue ʻa e Laumālie. Ē? Ko e fakatokangaʻi ko ē e veesi 2, ʻoku ʻikai pē ke tuʻu e ngāue ʻa e Laumālie. ʻOku ngāue pē Laumālie lolotonga ʻi heʻetau hē. Pea ʻoku aʻu mai eni ki ha tuʻunga, fakamanatu ʻe Paula. Manatuʻi, ko e kau taʻemaʻu Kalaisi ʻa kimoutolu. Ki he tuʻunga leva ko ia, ʻe Sunia, ʻoku ou loto ke ke. Ko e hā e tuʻunga kuo fakamoʻui ai kitautolu mei ai ʻe Kalaisi? Ko e hā ʻoku mahuʻinga ai ke tau toutou fakamanatu ʻa e tuʻunga ko ia? He kuo fakamoʻui kitautolu ʻe Kalaisi. Ko e hā e tuʻunga, ʻa e meʻa ʻoku fiemaʻu ke toutou fakamanatu ai e meʻa ko ia? Kātaki ange ʻo kiʻi lau mai ai. Fakamālō atu e kau fānau. ʻOku ou tui pē kuo ke hanga ʻe koe ʻo tali lelei e konga ʻuluaki ʻo e fehuʻi. Ko e hā nai e tuʻunga kuo hanga ʻe Kalaisi ʻo fakamoʻui kitautolu mei ai? ʻOku lave ʻe Paula he ʻEfesō vahe 2 veesi 1. Naʻa mou mate ʻi he ngaahi anga, ʻi he ngaahi talangataʻa mo e angahala. Ē? ʻOku totonu pē ke tau mahinoʻi tautolu faʻahinga tangata ko e fanauʻi tautolu, ʻoku fanauʻi tautolu ʻi he angahala. Ko hotau tufakanga ko e angahala. Ē? Pea taimi ʻoku fanauʻi mai tautolu ko hotau tufakanga ko e angahala, ʻoku fanauʻi mai tautolu ki he māmani fai angahala. ʻA ia ko e ua ē, ko hotau tufakanga, our inheritance, ko our heritage. Ē? Ko e angahala. Pea ʻoku tau fanauʻi mai tautolu ki he māmani ʻoku fai angahala. Your environment is also sinful. Tau mai ani fanauʻi mai koe, ko e angahala, pea ʻave koe ʻo fokotuʻu ʻi langi. ʻOku at least ko e environment ia ʻoku māʻoniʻoni. Mahalo naʻa siʻi liolioli ange ia. Ka ʻoku fanauʻi mai tautolu ko e angahala, pea toe maʻu faʻo he foʻi māmani, veesi hono ua. ʻOku toe fai angahala pē mo e foʻi māmani ia. ʻA ia kapau te tau pehē, ko e hā nai e tuʻunga kuo hanga ʻe Kalaisi ʻo fakamoʻui kitautolu mei ai? Ko e kamata ē. Fanauʻi tautolu ʻi he angahala, toe nofo ʻi he māmani ʻoku fonu ʻi he angahala, ko e fakatahaʻi ʻa e fanauʻi ʻi he angahala, mo e nofo ʻi he māmani ʻoku angahala, ko e toe angahala toe lahi ange fau. Ē? Fakamoʻui leva tautolu ʻe Kalaisi mei ai, pea ʻoku ou tui pē naʻa ke ʻosi talanoa mai ki ai. Ē, tuku ke u lava ki he konga fakaʻosi hoʻo fehuʻi. Ē, ʻoku ou tui pē te ta toutou talanoa ʻo alasi e fakakaukau ʻa e meʻa ʻa Kalaisi kuo fai maʻatautolu. Ē? Ko e konga fakaʻosi hoʻo fehuʻi, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻaonga ai ke toutou fakamanatu ʻa e ngāue ʻa Kalaisi kuo fai maʻatautolu? Ē? Te u talanoa moʻoni pē, ko kitautolu faʻahinga tangata, ko e kakai ngalongalo. Kakai ngalongalo. In fact, ʻoku fonu ʻi he folofola ʻa e ngaahi fekau ke ʻoua naʻa tau fakangaloki, pe ko e fakamanatu mai kia tautolu, ke tau manatu ki he ngaahi ngāue ʻa Sihova kuo fai maʻatautolu he kuohili. Saame vahe 103, veesi hono 2, fakafetaʻi kia Sihova ʻa hoku laumālie, pea ʻoua naʻa ngalo ʻa ʻene ngaahi meʻaʻofa kotoa pē. Ē? Lea Fakatātā vahe 3, pea mo e veesi 1. ʻE hoku foha, ʻoua naʻa fakangaloʻi ʻa ʻeku fono, ka ke tauhi ʻe ho loto ʻa ʻeku ngaahi fekau. Ē? Haʻu pē eni ia ki he ngāue kuo fai ʻe Kalaisi maʻatautolu, ʻoku toe pehē mai pē ʻa Kalaisi ke fakamanatu. Luke vahe 22, pea mo e veesi hono 19. Pea toʻo ʻe ia ʻa e mā, ʻo ne fakafetaʻi mo tofitofi ia, ʻo ne ʻatu kiate kinautolu ʻo pehē, ko hoku sino eni, ʻa ia kuo u foaki koeʻuhi ko kimoutolu. Luke vahe 22 veesi 19. Fai eni ʻi he fakamanatu kiate au. ʻO aʻu pē ia ki he pekia ʻa Kalaisi, ʻo pehē mai ʻe Kalaisi ke hā? Ke fai eni, ko e hā? Fakamanatu. Ko e hā e ʻaonga ʻo e toutou fakamanatu? Anyways, ko u ʻalu pē ʻo laulau, ke maʻu ko e hā e ʻuhinga ʻoku fai ai ʻa e ngalongalo. ʻOku fele pē ngaahi ʻuhinga. ʻOku fele pē ngaahi ʻuhinga ia. Ka ko e ʻuhinga ko e haʻu pē taʻu motuʻa decay. ʻOku haʻu ai pē mo e ngalongalo. ʻOku ʻi ai pē ngaahi ʻuhinga ko e deliberate forgetting. Ko e response pē ʻa e kapau naʻa ke fou ʻi ha meʻa ʻoku fakalilifu pea fakamamahi. Either you will remember it for life or you'll forget it. Ko e survival response pē ʻa e ʻatamai. Fele pē ngaahi ʻuhinga. Ka ko e, at least ke anga ko e fakaʻosi, ko e ʻuhinga eni ʻoku ofi taha ko e ki he tuʻu fakalaumālie. It's called active forgetting. Pea ʻoku pehē leva he kau taukei. Ko e active forgetting ʻoku pehē ni. Ko ʻetau manatu. Sorry, ko hotau ʻatamai. Ko e taimi ko ē ʻoku tau faʻo ai, ko e hā pē ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ke faʻo ki he ʻatamai, pea ke ʻave ia ki he feituʻu ʻoku fai ai ko ē ʻa e manatuʻi mai mei ai. A storage place. Ko e faʻo ko ē ki ai, ʻo lahi ko ē ki ai, ko e taimi ʻoku ke faʻo ai, pea ke manatu leva kia koe, ʻoku ʻi ai leva e ngaahi manatu ia, ʻe mole he lahi ange taimi ʻoku ke faʻo ai. Ko e lahi ange ʻo e meʻa ʻoku faʻo ki ai, ko e lahi ange ngaahi meʻa ʻoku mole. Lahi ange ngaahi meʻa, ʻa ia ʻoku ui ko e active forgetting. ʻA ia ko e lahi pē ʻete faʻo ki he ʻatamai, therefore, ʻoku ʻi ai ngaahi meʻa ʻatamai ʻoku mole ia because ʻoku ke faʻo. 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 And the only way ke ʻoua ʻe mole ngaahi meʻa ko ia, ko e fakamanatua ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Always. Faʻo pē koe ke lahi. Kae ʻoua ʻe hā. ʻE faʻo pea liʻaki e ngaahi meʻa ko ē naʻe ʻi ai kimuʻa. Kae faʻo ʻaki, kae fakamanatua ʻa e ngaahi meʻa ko ē, ʻa ia ko ē ʻoku ʻi ai, ʻe kei nofo pē ia ʻi ai. Pea u nofo leva taimi lahi ʻo fakakaukau. Well, I'm just talking one instance only. Pea hoko atu kau fana ko ʻilo pē ʻoku lōloa e tali. Eh? One instance. Eh? Ko u nofo ʻo fakakaukau. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku faʻa ngalo ai e ʻOtua? Ko e ʻuhinga ʻoku faʻa ngalo ai e ʻOtua. ʻOku faʻa ngalo e ʻOtua, he ʻoku ʻikai ke tau manatuʻi tautolu ʻa e ʻOtua, ka ʻoku tau manatuʻi tautolu ʻa e tāpuaki. Pea tau fiefia mo nēkeneka he ngaahi tāpuaki ʻoku tau aʻusia, kae ngalo ia ʻia tautolu ʻa e tokotaha naʻa ne ʻomai e tāpuaki. Pea tau moʻunofoa tautolu hono talanoaʻi ʻa e ngaahi lelei, kae ngalo ʻa Sihova ia, ʻaʻana ʻa e tau. Kapau te tau talanoaʻi e lelei, fakafetaʻi, masi ko hoʻo taʻahine, ko e taʻahine poto. Ko e hā, ʻoku pehē, pea pehē, pea tau fakamanatu, ko e ʻuhinga ʻoku lavameʻa ai e fānau, koeʻuhi ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi, fakaʻofoʻofa. Ka ʻoua te tau talanoaʻi e lelei, kae ngalo ʻa Sihova. Pehē he tangata tohi Saame, 143, veesi 4 mo e 5, veesi ke fakamāʻopoʻopo ke fakakaukau ko ia. Ko ia, kuo taʻomia ai ʻa hoku laumālie, kuo lala hoku loto ʻiate au. ʻOku ou manatu ki he ngaahi ʻaho ʻi muʻa, ʻoku ou fakalaulauloto ki hoʻo ngaahi ngāue kotoa pē, ʻoku ou fifili ki he ngāue ʻa ho nima. Ka pehē ʻetau feohi mo Sihova, heʻikai ngalo ʻa e ngaahi lelei kuo hanga ʻe Sihova ʻo fai maʻatautolu, ʻo tumutumu ʻaki ʻa e pekia ʻa Kalaisi ʻi he kolosi. Hoko atu. Kau fana, kātaki talanoa mai ange ʻa e meʻa ʻoku malava koeʻuhi ko e kolosi ʻa Kalaisi. Talanoa mai. Mālō ʻaupito e Sunia e vahevahe ʻoku fakamāfana e fakapōtalanoa. Kau hoko atu ke tali hoʻo fehuʻi. Ko e hā e meʻa ʻoku malava koeʻuhi ko e kolosi? Te u loto pē ke u kamata mai ia ʻEfesō vahe 1 veesi 7 pea mo e 8. Ko e hā e meʻa ʻoku hanga he veesi 7 ʻo ʻomai ha poini, ē? Talamai ko e meʻa ʻoku lava he kolosi, ʻoku ne lava e fakamolemole. ʻOku ne lava ke ne hanga fakamolemole ʻetau angahala. Ko e ua e veesi 8, ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu ʻa e poto fakapotopoto. Ko e meʻa ʻoku lava he kolosi. ʻA ia kapau te ta talanoa ki he fakakaukau ko eni, ko e poto fakapotopoto ko e meʻa, ko e foaki ʻa e ʻOtua. Pea ʻe maʻu ia ʻia kinautolu ʻoku nau fakamalumalu ʻi he kolosi, tui ki he ngāue naʻe fai ʻe Kalaisi. Ko e ʻEfesō vahe 4 veesi 32, ʻoku ne fakamatalaʻi ʻa e fakakaukau, ko e kolosi ʻoku ne ʻomai e fakalelei. ʻOku ne ʻomai e fakalelei kiate kitautolu, ʻoku ne ʻomai e manavaʻofa, ke te ʻofa ki hoto fili pea mo fakalelei. Ē? ʻOku ne ʻomai e fakamolemole kiate kinautolu, ʻo hangē ko e fakamolemoleʻi he ʻOtua kitautolu. Ko e ngaahi fakakaukau eni ʻoku fokotuʻu mai he ʻū konga tohi. Pea ko e taimi ʻoku tau ʻalu kia ʻEfesō vahe 5 veesi 2, ʻoku ne talamai, ʻoku hanga he kolosi ʻo ʻomai ʻa e ʻofeina kiate kitautolu, koeʻuhi ko e ngāue, pe ko e feilaulau naʻe fai ʻe Kalaisi. Ko e Lami feilaulau. Ko e fakakaukau ko eni ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu. ʻA e hifo ʻa Kalaisi ke ne hoko ko e Lami feilaulau. Pea ʻoku hoko leva ʻa e kolosi ko e feilaulau namu kakala. Ko e taki mai ko ē au ʻi he fakakaukau ko eni, mo e fakatalanoa ko ē ʻa Paula. ʻOku ou sio pē au ka, hē? Ko e moʻui ko eni, mo e fiemaʻu, mo e foaki e kolosi, ko e meʻaʻofa, ʻo hangē ko ʻete ʻofa ki hoto hoa. ʻOku tatau ia pea mo e ʻofa ʻa Kalaisi ki hono siasi. Ko e fakakaukau ē ʻoku ʻomai ʻaki he ngaahi konga tohi, ka ʻoku ou loto pē ke u foki ke ta vahe. Sunia he ʻoku ou mahuʻingaʻia ʻi he fakapōtalanoa, ʻoku hanga he lēsoni ʻo ʻomai ha konga lalahi ʻe tolu, ē? ʻI he fakakaukau. Talamai he lēsoni kiate kitautolu, veesi 12, veesi 13. Ka ko eni, ko e meʻa ʻia Kalaisi Sīsū, ko kimoutolu naʻe mamaʻo atu ʻi muʻa, kuo fakaofi ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Kimoutolu naʻe mamaʻo atu ʻi muʻa. Kuo ʻomai ʻe he kolosi kimoutolu ke mou ofi mai kia Kalaisi. Veesi 14. Hoko ko hotau melinoʻanga ia, ʻa ia kuo ne ngaohi ʻa e ua ke taha pē. Kuo ne ngaohi ʻa e ua ke taha pē. Pea kuo ne holoki hifo ʻa e ʻā vahevahe ʻi loto. Pea kuo ne ikunaʻi ʻi hono sino ʻa e tāufehiʻa. ʻIo, ʻa e fono ʻo e ngaahi fekau, ʻa ē naʻe tuʻu ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni, ke ne fakatupu ʻiate ia ʻa e ua ko e tangata foʻou. Te u foki ki he veesi 13. Kuo ne ʻomai ʻa e mamaʻo ke ofi. Sunia. Ko e Senitaile, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha Kalaisi, hanau Kalaisi. Ka ʻoku hanga ʻe Paula ʻo tala mai kia kitautolu hono tali e fehuʻi, pe ko e puipuituʻa. Kuo ʻomai kimoutolu naʻe mamaʻo ke mou ofi. Kuo mou hoko he ʻaho ni ko e sons and daughters of God. Kuo lau koe ko e foha pea mo e ʻofefine ʻo Kalaisi. ʻI he tuʻunga ko e lotu faka-Siu, ʻe Sunia, ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e mamafa e lao naʻe hanga ʻe he kakai Siu ʻo fokotuʻu. Pea ko e lao ia ko ia, heʻikai te ke paasi koe he ʻā ko ia, ʻa Senitaile. Kuo fix ʻa e fakakaukau ʻa e ʻatamai e Siu. Ko e hā e meʻa ʻoku lava he kolosi? Tala mai he fakakaukau ʻi he konga ko eni. Ko e lao ko ē naʻe fix ke ʻoua toe maumauʻi, kuo nofo ai ʻatamai e Siu. Kuo hanga he kolosi ʻo holoki. Ko e ʻā vahevahe kuo holoki. Pea ʻoku mahuʻinga ia ʻi heni, ko e tangata, ko e meʻa ko ē naʻe fai ai e tau pea mo e taʻeloto, mo e ʻikai ke hoko e meʻa ko ē, pea mau. Ko e meʻa kātoa ia ko eni kuo hanga ʻe Kalaisi ia he kolosi ʻo fakakau ia ko e meʻa eni ia naʻe hanga he kolosi ʻo fai ke holoki ʻa e meʻa ko eni. Sunia, ʻoku mahuʻinga pē ʻi he fakakaukau ko eni he fika 3. Ko kuo ʻomai kotoa kitautolu ʻe Kalaisi he kolosi ke hoko pē kitautolu ʻo taha ki he ʻOtua. Once. ʻIkai ke toe Siu pe ko e Senitaile, ʻikai ke toe kamu pe taʻekamu, ʻikai ke toe ui kitautolu ko e fānau ʻo e houhau. Ka kuo ʻomai kia kitautolu ʻe Paula heʻene fakapōtalanoa he veesi 12, 13, 14. ʻOku mahuʻinga ke ta hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e tuʻunga kuo aʻu ki ai ʻa e Siu pea mo e Senitaile ʻi he fakakaukau ko hono tali ko e ʻaonga eni e meʻa ʻoku fai he kolosi pea maʻa kitautolu. ʻIkai ke ngata pē ʻi he ʻomai e ua ke taha, ka kuo ne hanga ʻo fakanonga, fakamolemoleʻi, fakaleleiʻi ʻa e vā ʻo e ongo ua ni. ʻIkai ke toe fai ha fetukuakiʻaki, pe fetuhuʻaki, pe ko ha feʻitaʻaki. Kuo ʻomai kinaua ke na ʻofa. ʻOku mahuʻinga ia he veesi 25 ʻo ʻEfesō vahe 5. ʻOku tala mai leva, talaange ʻe Paula kia nautolu, mou haʻu ʻo ʻofa ki he ʻOtua. ʻO hangē ko hoʻomou ʻofa ki homou ngaahi hoa, ko homou ngaahi mali. Ke mou haʻu ʻo ʻofa tatau ki homou ngaahi mali, ke pehē pē hoʻomou ʻofa ki he ʻOtua ko e Tamai. Ko e meʻa eni ʻoku lava he kolosi ʻo fai, ʻe Sunia. Ka ko e ngataʻanga ia ʻeku vahevahe, ka ko e meʻa ʻoku ou loto ke ke lave mai ai. ʻOku anga fēfē ʻa e tokoni ʻa e kolosi ke fakaleleiʻi koe mo ha taha kehe? ʻE anga fēfē ke hanga he kolosi ʻo fakaleleiʻi koe pea mo ha taha kehe? Lave mai muʻa ai, kimuʻa ke ta toki hoko atu. ʻOku fakamālō atu Kaufana ʻi he tānaki, pea ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e tānaki, pea tuku pē muʻa ke u muimui atu pē ai. Fakatokangaʻi fakalelei tali ki he fehuʻi. Ko e taimi ʻoku ʻi ai ha tokoua, pe toe tokolahi ange, ʻoku pau pē ke ʻi ai e palopalema ʻi he anga fehuʻi. Pea ko e fix-ʻanga e palopalema, ʻoku ʻikai ko e tokotaha kehe. Ko kita. Ko kita fiemaʻu fakalelei. Sione vahe 13, pea mo e veesi hono 16. Ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai lahi ʻa e tamaioʻeiki ʻi heʻene ʻeiki. Pea ko eni leva. ʻI he kolosi, naʻe fua ʻe Kalaisi, ʻo aʻu pē ki he mate, naʻe fele ʻa e ngaahi lēsoni ʻoku tau fakafuofua ai meia Kalaisi. Pea ko e meʻa ʻoku faingofua, te u ʻai pē fakatātā ko eni. ʻUluaki, ʻa e tonu pē, kae longo pē. Tonu, kae fakalongolongo. ʻOku teʻeki ke aʻu ʻa e kolosi ʻoku ke fua, mo e mamahi ʻoku ke feʻao mo ia, ki he mamahi kuo aʻu kia Kalaisi. Ē? Ka ko e ʻa e tamaioʻeiki ʻi heʻene ʻeiki. Ē? Pea kapau leva naʻe longo pē ʻa Kalaisi ʻo ʻūkuma ʻi he kolosi, ko e ta sīpinga, ē? Ko e meʻa fiemaʻu ke ta lava fakalongolongo. ʻOku ʻikai ke ta talanoa taua he moʻoni mo e hala. ʻOku ta talanoa taua he ʻulungaanga fakaeKalaisi, ko e sīpinga. Ko e kolosi ia. Ē? ʻIkai ngata pē ʻi he fakalongolongo. Fanongo, naʻe manukia. Ē? Naʻe katakataʻi. ʻA ia kapau te u hanga ʻo toʻo mai ke fakatatau mo e ʻaho ni, naʻe ʻalu mo e hingoa ʻo folahi he ope. Ē, ko e ʻaho ni ia. Tau ʻalu tautolu, ʻoku ʻikai ke tau ngata pē he siasi, pe ʻoku ʻikai ke tau ngata pē he fāmili, pe feituʻu, ʻalu tautolu ia ʻi he ope, ʻilo ʻe māmani kotoa pē. Ka naʻe longo pē ʻa Kalaisi. Naʻe longo pē. It's not a matter of right and wrong. ʻOku ʻikai ke u talanoa au ki ai. Ē? ʻOku hanga he kolosi ʻo ʻoatu kia koe ʻa e fakatātā ʻoku lava ai ʻa e fakalelei. Ko e sīpinga ia ko Kalaisi. ʻIkai ngata pē ai. Fanongo. Ka te pehē mai ʻa Kalaisi ia mei he kolosi, ʻE Tamai, fakamolemoleʻi ange ʻa kinautolu. ʻOku ʻikai ke pehē mai ʻe Kalaisi ia ʻoku tonu, pea ʻikai ke pehē mai ʻe Kalaisi ia ʻoku hala. Fanongo pē, pehē mai ʻe Kalaisi, fakamolemoleʻi ange kinautolu. Mahuʻinga. Mahuʻinga. Ko e tokotaha ko ē ʻoku pipiki moʻui ʻia Kalaisi ʻo faʻaki ʻi he kolosi, ʻoku ne lava ʻa e meʻa ʻoku fai ʻe heʻene ʻEiki. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ʻoku ne malava ko ʻene ivi ʻana, ʻikai. ʻOku ne lava koeʻuhi ko ʻene ʻEiki ko Kalaisi, ʻoku tafe mei ai ʻene mālohi. ʻOku lava ai e fakalongolongo. ʻOku lava ai ʻa e fakatōkilalo. ʻOku lava ai ʻa e fakamaʻumaʻu. Ka ko e fungani, ʻoku ne lava ai ʻa e fakamolemole. Kapau ke lavaʻi kātoa ia, tā kuo ke pipiki ko ia ki langi, kuo ke ofi ko ia ʻi langi. Ko Kalaisi ia. Ko Kalaisi ia. Ko e kolosi, pea ke fakatokangaʻi, ʻoku ʻikai ke talanoa au ʻi he tokotaha kehe. ʻIkai, ko koe pē ʻoku ke lava liliu koe, ʻoku ʻikai ke ke lava koe liliu e tokotaha kehe. Meʻa ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fai, hono liliu ha tokotaha kehe. Ko koe pē ʻoku ke lava liliu koe. ʻOku hanga he kolosi ʻo ʻoatu kia koe ʻa e sīpinga, ʻoku toe hanga pē kolosi ʻo ʻoatu kia koe ʻa e mālohi, pea mo e taimi ʻoku ke fakafōtunga ai ʻa e mālohi ko ia, lava kātoa e kolosi ʻo fai e ngaahi meʻa ko ia maʻau. Ko e ifo atu ʻa e feohi pea mo e kakai ʻoku natula fakaʻotua. Ko e ifo atu ʻa e feohi mo nautolu. Ka fana, ta hoko atu ki he ʻaho hoko. Ta talatalanoa pē. Pau pē ke ta fokifoki mai pē ngaahi meʻa tatau pē. Breaking down the dividing wall. Holoki e ngaahi ʻā vahevahe. Talanoa mai angē ki he meʻa, ʻā vahevahe kuo holoki ʻe Kalaisi. Pea mo ʻene haʻu ki he fono. Talanoa mai kātaki. Mālō muʻa e maʻu fehuʻi faingataʻa. Ka te u loto pē ke u kiʻi lave atu pē ʻe Sunia, ka ke toki fakakakato mai. ʻOku ou loto ke u hanga ʻo lau e konga tohi, veesi 14 pea mo e 15, kimuʻa ke toki fai vahevahe. He ko hotau melinoʻanga ia, ʻa ia kuo ne ngaohi ʻa e ua ke taha pē, pea kuo ne holoki hifo ʻa e ʻā vahevahe ʻi loto, pea kuo ne ikunaʻi ʻi hono sino ʻa e tāufehiʻa, ʻio, ʻa e fono ʻo e ngaahi fekau naʻe tuʻu ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni, ke ne fakatupu ʻiate ia ʻi he ua ʻo e tangata foʻou pē ʻe taha, pea fakamelinoʻi ia. Ko e konga tohi foki ko eni ʻe Sunia ʻoku lahi ʻaupito hono talangaʻi. Ē, pea ʻoku lahi ʻaupito pea mo e fakakaukau ʻoku hanga he konga tohi ko eni ʻo toʻo ʻa e tuʻunga ʻo e fono mei he folofola. Kae tuku pē ke u hanga fakamanatu ʻi he tali ʻa Paula, ʻo ʻene hanga ʻo fakapōtalanoa ki he Senitaile, pea mo e Siu. ʻOku mahuʻinga ke tau hanga fakatokangaʻi eni, kuo tau haʻu eni ʻo sio, kuo hanga ʻe Sīsū ʻo fai e fakamoʻui he kolosi. Pea kuo haʻu leva eni e Senitaile pea mo e Siu ʻo fakataha ʻi he kolosi. Pea hangē pē naʻa ke fakapotānoa ki he ʻomai kitautolu ki he kolosi, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Lolotonga pē ʻoku tali ʻe Paula ʻa e fakapōtalanoa he tuʻunga lotu ʻo e kāinga ʻo ʻEfesō, ʻoku ne hanga leva ʻo ʻomai e konga tohi ko eni, fekauʻaki pea mo e tuʻunga ʻo e Siu pea mo e Senitaile. Naʻa ku lave ʻanenai, Sunia, fekauʻaki pea mo e founga lotu ʻa e kakai Siu. Ē? Pea ʻoku ʻi ai e ʻāvahevahe ʻa e kakai Siu, ʻoku fakangata pē ki he kakai Siu. Ē? ʻOku mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi e fakapōtalanoa ʻa Paula. He naʻe talanoa ʻa Paula ki he Siu ʻene taha pea mo e Senitaile. Naʻe ʻi ai ʻa e vahevahe ʻa e Siu, naʻe fakangata Senitaile ia he. Ka kuo hanga ʻe Paula ʻo talamai, ko e haʻu ko ē ʻa Kalaisi ʻo ʻomai ʻa e ua ke taha. Ko e ʻāvahevahe ko ē ʻi he vahaʻa ʻo e Siu pea mo e Senitaile, kuo holoki. Kuo holoki ia he kolosi. Ko e taha eni. Ko e ʻomai eni e mamaʻo ke ofi. Ko e ʻomai eni e ua ke taha. Kuo ʻikai ke kei lotu kehe pē ʻa e Senitaile ʻi honau fale lotu kehe, pea lotu kehe pē ʻa e Siu ʻi honau fale lotu kehe. Manatuʻi ko e lao ia ʻa e kakai Siu, ko e lao ia ʻoku mamafa pea ʻoku aʻu pē ki he tāmateʻi ʻa e kakai ʻoku nau maumauʻi. Ka kuo hanga ʻe Paula ʻo fakaʻata mai ha laʻi ʻata heni, ʻe mahuʻinga ʻaupito kia kitautolu, ʻa e lao ʻa e kakai Siu, kuo holoki ia he kolosi naʻa ta talanoa ki ai ʻanenai. Kuo haʻu e ua ia ke taha. Kuo haʻu e kamu, ʻa e taʻekamu ia ke lau ko e kakai ʻa e ʻOtua. ʻI he fakakaukau ko eni, Sunia, ko e holoki ko ē ʻo e lao faka-Siu, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ko hono fakataʻeʻaongaʻi. Ko hono fakataʻeʻaongaʻi ʻa e fono. ʻOku talamai kia kitautolu ʻi he fakakaukau ko eni ʻa Paula, ʻoku hoko e fono ia ko e fakatapui ia ʻo kinautolu kuo nau haʻu ʻo maʻu ʻa Kalaisi. ʻA ia ko e lao ko ē naʻe holoki, naʻe ʻikai ko e fono ʻa e ʻOtua, ka ko e ouau fakalotu ʻa e kakai Siu, kuo ʻomai he Senitaile ʻa e ua pea mo e Siu ke hoko pē ʻo lotu pē ʻi he fale lotu ʻe taha. ʻOku mahuʻinga ia heni, pea mo e tuku, he nofo pē ʻa Paula ʻi heʻene fakapōtalanoa, ko e hā e meʻa ʻoku lava he kolosi, ko e hā e meʻa ʻoku holoki he kolosi. ʻOku hanga ʻe Paula ʻo ʻomai e fakakaukau ʻi ha tuʻunga ʻoku ʻikai ko ha tuʻunga ke mamafa ke tau fakakaukau. Meʻa ʻoku pehē mo, ko e founga eni ko ē naʻe talanoa ki ai, founga lotu ʻa e Senitaile, ko e founga lotu ʻa e Siu. Pea ʻi he tuʻunga ko ē ʻo ʻena fehangahangai naʻe pehē ko e hangē ko ha vao, ʻIsileli mo ʻIsipite, ʻIulaki pea mo ʻIulani. Hangē ko ha vao ʻoku ʻikai ke fai ha fekama. Ko eni ʻoku talamai kia kitautolu ia, kuo hanga ʻe he kolosi ia ʻo holoki ʻa e ʻāvahevahe ʻo e founga lotu ʻa e Senitaile pea founga lotu ʻa e Siu. ʻA ia leva ʻoku talanoa ʻa Paula ki ha faʻahinga lao faka-Siu ʻoku holoki, ko e ʻuhinga ko e ngāue ʻa Sīsū Kalaisi he kolosi, kuo ʻomai ʻa e ua ke taha, kuo ʻomai e mamaʻo ke ofi. ʻE Sunia, ʻoku mahuʻinga kiate au e fakakaukau ko eni, pea ʻoku ʻikai ke loloto e anga ʻa e fekumi ki ai, ka ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai pē haʻo fakaloloto atu ki he fakakaukau, ka ke hanga ʻo tali e fehuʻi ko eni. Talanoa mai ange ki heʻetau tō ki he kehekehe mo e ngaahi, ki heʻetau tō kehekehe mo e fungavaka kehe. Ko e ʻuhinga pē ko e anga ʻetau mahino ʻa e fono ʻa e ʻOtua. Ē? Neongo ʻoku tau, hangē ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakamatala ki ai, ʻoku ʻi ai ʻa e tokāteline ia ʻoku ʻikai ke nau tui ki ai. Pea ʻi he tuʻunga ʻo ʻetau tō kehekehe. Hanga ange ʻo fakapōtalanoa mai he tuʻunga ko ia ʻo e fehuʻi kaukau. Fakamālō lahi atu ē, ʻEletā, ʻa e vahevahe pea ʻoku fakafiefia ʻa e fakapōtalanoa pea ke hanga ʻe koe ʻo ʻufiʻufi mai e konga lahi ʻo ʻa e fehuʻi pē ko ē naʻa ke ʻeke mai kiate au. Ka ʻoku mahuʻinga. Ko e hā ha founga ke tau aʻusia e femahinoʻaki pea mo e ngaahi fungavaka kehe. Neongo ʻetau tō kehekehe ʻi he mahinoʻi ʻo e folofola. ʻOku ou tui pē ʻoku mahuʻinga ke tau laka talanoa. Hangē pē eni ʻoku ou talanoa ki ai. ʻIkai ke u kamata e ngaahi fungavaka kehe, te u kamata pē au ia tau tō. Ko e kapau te u ʻeke ki māmani, ko e hā e meʻa ʻoku ʻiloa ai e ʻaho fitu? Ko e meʻa pē mahalo te u ʻuluaki maʻu ko e taputapu. Tapu ʻa e kai puaka, tapu ʻa e disco, ʻoku tapu ʻa e disco ʻa e ʻaho fitu. Tapu ʻa e tapaka, tapu ʻa e kava Tonga, tapu ʻa e kai kaloaʻa. ʻE felea ʻa e ngaahi meʻa ʻoku taputapu. ʻE? Kau fānau, kau hanga ʻo fakafoki foʻi fakakaukau. Unfortunately, meʻapango, ko e meʻa ia ʻoku ʻiloʻi ai e ʻaho fitu, ko e taputapu. Meʻapango. Kapau te u fehuʻi, what is Jesus known for? Ko e hā e meʻa naʻe ʻiloa ai ʻa Kalaisi? Naʻe ʻiloʻi nai ʻa Kalaisi ʻi heʻene tauhi Sāpate? Naʻe ʻiloʻi nai ʻa Kalaisi ʻi heʻene tauhi fono? Naʻe ʻiloʻi nai ʻa Kalaisi ʻi heʻene lī vahe hongofulu? Naʻe ʻiloʻi nai ʻa Kalaisi ʻi heʻene hā fua, hā fua, hā fua, ʻa e ngaahi taputapu ko ē, ʻa ē ʻoku tau talanoa ko ē ki ai? If we are fair, ko e tali ki ai, ʻikai. Ko e meʻa naʻe ʻiloa ai ʻa Kalaisi, ko ʻene ʻofa. Amen. Ko e meʻa naʻe ʻiloa ai ʻa Kalaisi. ʻOku ʻi ai e lave ʻa Peni ʻa e Kaunanga ki heni. ʻOku pehē ʻe Peni ʻa e Kaunanga, ko e fakamoʻoni, the greatest evidence of the power of the gospel, pe ko e fakamoʻoni fungani, pe mālohi taha, pe taupotu taha, ki he ivi mo e mālohi ʻo e kosipeli ʻi he Kalisitiane, ko e foʻi lea ʻoku ua pē, is a loving and lovable Christian. Fakamoʻoni. ʻA ia kapau ko e loving, ʻuhinga ko e hā? Kalisitiane ʻoku manavaʻofa. Lovable, ko e Kalisitiane, ko e taimi ʻoku feohi ai ʻa māmani mo e Kalisitiane ko ia, ʻoku ofongi e ʻofa ʻi he natula ʻo e Kalisitiane ko ia. Ko ia. Foki mai leva ko hoʻo fehuʻi. Pango, ʻi heʻetau feohi pea mo e ngaahi fungavaka kehe, ʻoku muʻomuʻa meia tautolu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau tō kehekehe ai. ʻOku ou tui, ka fakafōtunga e ʻofa ʻo moʻoni ʻi he fakafoʻituitui pea mo e feohi ʻa e kāingalotu, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha kosipeli ia ʻe toe māʻolunga ange ʻi he ʻofa. Te u haʻi pē kia Kalaisi. ʻE? Fehuʻi pē ʻe ua naʻe tō ai e fakakaukau ko eni he tohi kātoa ʻa Sione. If you love me. Sione vahe 14, pea mo e veesi hono 15. If you love me, keep my commandments. ʻO Kalaisi ia ki he kau ākonga, kapau ʻoku ke ʻofa ʻiate au, tauhi ʻeku ngaahi fekau. Pea lea atu leva ʻa Kalaisi, ʻa e foʻi fehuʻi tatau pē kia Pita. Sione vahe 21 pea mo e veesi 15. Pita, ʻoku ke ʻofa ʻiate au? The response should have been, tauhi ʻeku ngaahi fekau. ʻE? Ka naʻe ʻeke atu ia kia Pita, Pita, ʻoku ke ʻofa ʻiate au? Pea pehē atu ʻa Pita, ʻio, pea ko e tali ʻa Kalaisi, fafanga ʻeku fanga sipi. Ko e tali ia. ʻE? Lea fakalūkufua ki he kau ākonga, tauhi ʻeku ngaahi fekau. Pea lea fakafoʻituitui, fafanga ʻeku fanga sipi. ʻA ia ko hono fakalea totonu, ko e taimi ʻoku tonu ai ʻetau taputapu, pe ko ʻetau tauhi ko ē ʻa e ngaahi fekau, ko e taimi ʻoku tonu ai hono fakafōtunga, ʻoku fafanga ʻa e fanga sipi ʻa e ʻEiki. Ko e taimi ʻoku tonu ai. Hoko atu ʻeta pōlave, ʻe Leta, ka ʻoku ou māfana ʻi heʻeta talanoa. Talanoa mai eni ki he fakamāʻopoʻopo ʻe Paula ʻa e ngāue kuo lava ʻe Kalaisi. ʻAho Pulelulu eni, Kalaisi ko e tangata malanga ʻo e melino. ʻOku mahuʻinga foki ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e ngāue, ē? ʻA e fakamāʻopoʻopo ʻa Paula ʻi heʻene tohi. ʻOku ou loto ke u fakaʻata lahi ʻa fakakaukau. Naʻe kamata mai ʻaki ʻi he lēsoni ko eni ʻo e uike kuo ʻosi, ʻo e uike kuo ʻosi, ʻoku talanoa e veesi 4, 5 pea mo e 6. Naʻa ke lave ki he veesi 6. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ai, ko e fakamatalaʻi ʻo e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua. ʻUlungaanga ʻo e ʻOtua ko e ʻofa. Ko e Tamai ē. Ē? Pea ʻoku mahuʻingaʻia ʻi he talanoa ʻa ʻEfesō vahe 1 veesi hono 2. Ke ʻiate kimoutolu ʻa e ʻaloʻofa pea mo e monūʻia mei he ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakatokangaʻi ʻa e ngāue fakataha ʻa e Tamai pea mo Sīsū Kalaisi. Ko ʻEfesō vahe 2 veesi 23 ʻoku pehē mai, ke ʻi he ngaahi kāinga ʻo e melino mo e ʻofa mo e tui mei he ʻOtua ko e Tamai pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tamai pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko Loma vahe 5 veesi ʻuluaki ʻoku pehē mai, ko ia, ʻi he fakatonuhiaʻi kimoutolu ʻe he tui, ʻoku tau melino ai ʻi he ʻOtua ko Sīsū Kalaisi. Ko e konga tohi, ko e tafoki pē ko ē ki he ta konga tohi ʻe Sūnia veesi 16, 17, pea mo e 18. Pea koeʻuhi ko e fakalelei fakatouʻosi pē ʻi he ʻOtua, ʻi he sino pē ʻe taha, ʻi he ʻakau, kuo ʻosi ʻene tāmateʻi ʻaki ʻa e tāufehiʻa. Ko e veesi 17, pea haʻu ʻo malangaʻaki ʻa e melino kiate kinautolu naʻe mamaʻo atu, pea kiate kinautolu naʻe ofi mai. He ko e meʻa ʻiate ia ʻoku tau maʻu fakatouʻosi ai ʻa e hokonga ʻo e laumālie pē ʻe taha ʻi he Tamai. Ko e kātoa ko ē ʻo e fakamāʻopoʻopo ʻa Paula, ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko Sīsū Kalaisi, pea ʻoku hanga leva he Laumālie ʻo fakahoko. Fakahoko. Ko e fakahoko ko eni, te tau ʻave ia ki he lea ʻa Sīsū he taimi ko ē naʻa ne mavahe ai mei he kau ākonga. Te u ʻalu, ka te u ʻomai e Fakafiemālie. Ko e Laumālie, ʻoku ne fai e ngāue. Sai, ʻi he fakakaukau leva e konga tohi mo e fakamāʻopoʻopo ʻa Paula, ko e tolu ni ʻoku nau ngāue fakataha, koeʻuhi ko e puleʻanga. Ko hono ʻomai ko ē Senitaile, ʻa e mamaʻo ke ofi, pea ko e ʻomai ko ē Siu ke taha. Brothers and sisters. ʻOku mahuʻinga ʻaupito e fakamāʻopoʻopo ʻa Paula heni. He ʻoku ngāue fakataha ʻene Tamai, lolotonga ʻetau ʻi he angahala, ʻoku ʻofa mai ai kia koe pea mo au. Pea ne fakangofua ʻa hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ke hifo ʻo fai e ngāue, pekia, kelesi, ʻo foaki ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu. Pea tala mai leva ʻe Sīsū kimuʻa ke ne foki ki he langi. Te u ʻalu ka te u ʻomai e Fakafiemālie. Ko e fakafehokotakiʻanga. Tolu, ʻoku nau ngāue fakataha ʻi he salvation ʻa e angahala. ʻE Sunia, ko e konga tohi ni, ē? Veesi 14 ki he 16. He ko hotau melinoʻanga ia. Veesi 14, he ko hotau melinoʻanga ia. ʻA ia kuo ne ngaohi ʻa e ua ke taha pē. Pea kuo ne holoki hifo ʻa e ʻā vahevahe ʻi loto. Veesi 15, pea kuo ne ikunaʻi ʻi hono sino ʻa e tāufehiʻa. Tāufehiʻa ko ē naʻa ne hanga tāmateʻi ʻa Kalaisi. Ko e tāufehiʻa naʻa ne hanga tāmateʻi ʻa Kalaisi. Kuo ikunaʻi ia ʻe Kalaisi. ʻA ia leva ʻoku talanoa ʻa Paula, heʻene fakamāʻopoʻopo, ʻene fakapōtalanoa ki he ngaahi hingoa naʻa ne ui ʻaki ʻa ʻEfesō, haʻu mei ai ki he meʻa naʻe lava he kolosi ʻo fai, pea ʻoku ʻalu mei ai ki he tuʻunga ʻo e holoki ʻā vahevahe, pea ʻoku aʻu mei ai ki he fakakaukau ko eni, ʻoku talanoa leva ʻa Paula ia ki he hā? Tuhu ia ki he puleʻanga. Ko e toko tolu, ko e kātoa e fakamāʻopoʻopo ko eni, ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko Kalaisi, ʻOtua ko e Laumālie, ko ʻenau ngāue ʻi he tuʻunga ko ē ki he kāingalotu ʻo ʻEfesō, fakataumuʻa kotoa pē ki he puleʻanga. ʻA ia ʻoku ʻi ai leva e ʻamanaki he, ko e talanoa ʻa Paula, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki kia kitautolu, ʻEfesō faka-Kalisitiane ʻi he ʻaho ni. Pe ko fē ia e tuʻunga naʻa tau haʻu ai. Hangē ko e fakapōtalanoa ʻa Paula mei he veesi ʻuluaki ki he tolu. ʻO ʻalu mai eni ʻo aʻu mai ki he veesi 16 mo e 17. ʻOku mahuʻinga ke tau hanga fakatokangaʻi ʻa e ngāue ʻoku fai ʻe Kalaisi. Kātoa e ngāue ʻa e tolu ni ʻi he ʻofa ʻataʻatā pē. Ko e ʻuhinga ko ʻenau sio mai kia kitautolu, ʻoku tau drift atu tautolu ke mamaʻo ai. ʻOmai kitautolu ke tau ofi ange. Ko e fakamāʻopoʻopo ia ʻoku ou sio ki ai ʻe Sunia. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ou loto ke ke tokoni mai ai, pe ke toki fakamāʻopoʻopo mai ai. Ko e hā e fakaʻamu ʻa e ʻaposetolo kia kitautolu? Ko e hā e fakaʻamu ʻa e ʻaposetolo kia kitautolu? Tuʻa. Fakamālō atu, ʻEletā. ʻOku ke hanga ʻe koe ʻo fakamāʻopoʻopo mai e konga lahi ʻo e fakakaukau e ʻaho ko eni. ʻO talatalanoa ki he melino. Ē? Ka tuku muʻa ke u hoko atu au, ko e hā e fakaʻamu ʻa e ʻaposetolo kiate kitautolu? Sai, te u kamata te u toʻotoʻo pē ngaahi veesi. ʻIkai ke u lau kakato, ē? Ka te u hanga hokohokoʻi pē ʻa e ngaahi veesi ke ke fanongo pē ki ai. ʻEfesō vahe 2 pea mo e veesi hono 17. Ē, te u lau atu. Pea haʻu ʻo malanga ʻaki ʻa e melino kiate kimoutolu naʻe mamaʻo atu, pea kiate kinautolu naʻe ofi. Fanongo lelei. Pea haʻu ʻa Kalaisi ʻo malanga ʻaki ʻa e melino. ʻOku ou talanoa pē ki he melino, ko e hā e fakamaʻa ʻaposetolo kiate kitautolu. ʻOku ou lele ʻeku manatu ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō kia Teteleti Pahu. ʻOku kole fakamolemole ki he fāmili, fakalanga mamahi e fāmili. ʻOku ou manatu ki he tangataʻeiki. Heʻikai pē toe ngalo ai ʻene ngaahi kongokonga lea ʻi heʻene ngaahi malanga. ʻOku ou manatuʻi pē naʻa ne talanoa, taha ʻene ngaahi malanga ʻa e siasi naʻe siʻi fakakaungātāmaki ʻa e tangataʻeiki. Pea ko ʻene haʻu naʻa ne malanga kia mautolu ʻi he siasi ʻe taha. Pea ko e tō mai ʻene lea ʻo pehē mai, ko homau siasi, ʻoku melino pē homau siasi. Ka ʻoku ʻikai ke mau toe feleaʻaki. Ka ʻoku mau melino pē, ka ʻoku ʻikai ke mau feleaʻaki. Te u foki ki ai ʻeku fakakaukau. Pea haʻu ʻa Kalaisi ʻo malanga ʻaki ʻa e melino. Ē? Ko e fakaʻamu leva ʻa e ʻaposetolo kiate kitautolu. Kapau ʻoku malanga ʻaki ʻe Kalaisi ʻa e melino, ʻoku tonu ke nofo ʻa e melino ʻi loto ʻi he siasi. ʻEfesō vahe 4, pea mo e veesi hono 3, fanongo ki he fakalea. ʻO ʻahiʻahi lahi ke tauhi ʻa e feʻofoʻofani ʻo e Laumālie ʻi he noʻo ʻo e melino. Ē? ʻO ʻahiʻahi lahi ke tauhi ʻa e feʻofoʻofani ʻo e Laumālie ʻi he noʻo ʻo e melino. Meʻapango, kapau tau lava ʻe tautolu ia tala ʻa e pōpoaki ʻo e kolosi, ko e ʻOtua ʻoku ʻofa, ka ko e kakai ʻoku nau lotu kia Sihova, ʻoku ʻikai ke nau lava ʻe nautolu ʻo fakafōtunga ʻa e ʻofa ko ia. Pango, kapau ko tautolu ko e kau Kalisitiane, pau tau ui tautolu ko e kau Kalisitiane, pea tau ʻalu atu mei he ope ʻa ʻetau longoaʻa ʻi he Saione, ʻetau kē ʻi he pākingi, ʻo ʻalu atu ʻa e ngaahi fakafōtunga ia, ʻoku ʻikai hā mo ngali, ko e kakai ʻoku nofo ai ʻa e melino ʻa Sihova. Ko e fakaʻamu eni ʻa e ʻaposetolo, ke nofoʻia ʻa e melino ʻiate kitautolu. Loma pea mo hono vahe 10 pea mo e veesi 14, 15, pea fēfē ʻenau malanga, ʻo hangē ko ia kuo tohi, hono ʻikai fakaʻofoʻofa ʻa e vaʻe ʻo kinautolu ʻoku malanga ʻaki ʻa e ongoongolelei ʻo e melino, pea ʻomi ʻa e ongoongo fiefia ʻo e ngaahi meʻa lelei. Ko e taha e siviʻiʻanga ʻo ʻetau tui heʻetau feohi ʻi loto ʻi Saione, ko e taimi ko ē ʻoku lavameʻa ai ha taha ʻi Saione. Taha e siviʻiʻanga ʻo ʻetau tui. ʻOku tau fiefia nai ko e ikuna ha tokotaha ʻi hotau siasi, pe ko hotau loto pē ʻatautolu ke tau talanoaʻi ʻa e ikuna ha tokotaha pē hotau fāmili. Ē? ʻOku fele hono ngaahi sivisiviʻi ʻo e kāinga ʻa e ʻEiki. He ko e nofo feʻofoʻofani, ʻoku ʻikai ke lava ia ʻi he ngaahi poto ʻo māmani. Fakapiko ʻa e poto ia ʻa māmani, ke tau feingaʻi ai ke tau lava nofo vālelei. Ko e nofo feʻofoʻofani, tautautefito ki Saione, ʻoku lava pē ia ʻi he ivi ʻo Kalaisi. Amen. Ko e hā hono ʻuhinga, ʻosi lave ʻi he ʻeletā, ko Kalaisi ʻoku ne lava ʻo holoki ʻa e ʻā vahevahe ʻia tautolu. Ē? Te u ʻalu leva ki he foʻi konga ʻe taha ʻo e tali ke fakamaʻu ki ai. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ke tau nofo feʻofoʻofani? ʻOsi mahino ko e pōpoaki ke tau feʻofoʻofani. Ko hono tali, te ke maʻu ia koe mei he tohi ʻa Sione vahe 17, veesi 20, 21. Ko e lotu eni ʻa Kalaisi maʻatautolu. Pehē ʻe Kalaisi, koeʻuhi ke taha ʻa kitautolu ʻi loto he siasi, ʻo hangē pē ko ʻene taha mo e Tamai. Koeʻuhi ko e taimi ko ē ʻoku tau taha ai, ʻoku lava leva ʻa māmani ʻo tala ʻoku ʻi ai ʻa e Kalaisi ʻoku moʻui ʻi he siasi. Ko e ʻuhinga ia ʻoku fiemaʻu ai ke tau lava ʻo feʻofoʻofani. He ʻikai ke lava ia he ta poto fakaetangata. Maumau taimi ha ta faʻahinga feinga ke tau lava ʻo nofo vālelei. ʻOku toki malava pē ʻa e nofo vālelei kapau ʻoku tau nofo ʻaki ʻa e ivi mo e mālohi kuo hanga ʻe Kalaisi ʻo foaki mai maʻatautolu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, te tau toki lava ai ʻo taha, ʻo moʻui feʻofoʻofani. ʻOku ou tui lahi, ʻEletā, ko e taumuʻa eni ʻa e ʻaposetolo naʻe feinga mai ki ai ʻi heʻene fakakaukau ko eni ki he siasi ʻEfesō, pea mo tautolu pē ʻi he ʻaho ni. Tau ki he konga fakaʻosi. Talanoa mai angē ki he ngaahi fakatātā ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻaposetolo ke fakahaaʻi ʻaki ʻoku fakataha ʻa e Siu pea mo e Senitaile. Talanoa mai kātaki. Mālō ʻaupito ʻe Sunia, pea ʻoku ou fakamālō atu ʻo vahevahe, ʻoku fakamāfana ke tau vahevahe. Pea ko e lotu pē ia ke hoko atu pē ʻeta fakapōtalanoa ʻi he fakalāngilangiʻi ʻo Kalaisi. ʻE Sunia, ʻoku mahuʻinga pē muʻa ke u hanga ʻo lau pē konga tohi kimuʻa ke fai ha fakaofiofi ki he fehuʻi. He ko e meʻa ia, ko e veesi 19. Pea ko eni, ʻoku ʻikai ai ko e kau muli mo e kau ʻao nofo ʻakimoutolu, ka ko e kaungā kolo mo e kāinga māʻoniʻoni, pea mo e fale ʻo e ʻOtua. Pea kuo fokotuʻu ki he tuʻunga ʻo e kau ʻaposetolo ʻa e kau palōfita, ko hono fuʻu makatuliki ʻa Sīsū Kalaisi, ʻa ia kuo fehokotaki lelei ai ʻa e fale kotoa pē, pea tupu ia ko e fale māʻoniʻoni ki he ʻEiki, ʻa ia kuo langa fakataha ai foki ʻakimoutolu ko e nofoʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE Sunia, ko e fakamāʻopoʻopo ʻo e lēsoni ʻo e uike ko eni, pea ke fakaofiofi atu ki hoʻo fakapōtalanoa. ʻOku ou sio ki he fakakaukau ko eni, ʻe hanga ʻe Paula ʻo fakapōtalanoa ko hono ʻomai ʻa e ua ke taha. ʻAki e fakakaukau ko eni. Ko e falelotu ko ē naʻe lala, ʻikai ke ʻi ai ha Senitaile ʻi ai, pe ʻikai ke ʻi ai ha Siu ʻi ai. Kuo fakafonu kinautolu ʻa e ua ʻi he falelotu pē ʻe taha. Meʻa eni ʻoku mahuʻingaʻia ai. Ko e hanga ʻe Paula ʻo ʻomai e fakapōtalanoa ki ha feituʻu ia naʻe ʻalu ai e ʻatamai pe ko e fakakaukau ʻa e Siu, pe ʻalu ai e ʻatamai pe ko e fakakaukau ʻa e Senitaile. Ka kuo hanga ʻe he lēsoni ʻo ʻomai ʻa e fakakaukau ke lotu pē ʻi he feituʻu ʻe taha. ʻIkai ke ngata pē ʻi ai ʻe Sunia. Ko e meʻa eni ʻoku mahuʻingaʻia ai. Kuo haʻu e Senitaile ʻo hoko ko e ʻeletā ʻi he siasi. ʻA e tuʻunga pē ko ē naʻe fakakaukau pē Siu, ko ia pē ʻoku totonu ke ne maʻu e tuʻunga. Ko eni kuo haʻu e Senitaile ʻo hoko ko e ʻeletā ʻo e siasi. Ko e hā e meʻa ʻoku hanga ʻe Paula ʻo fakahoʻata mai heni? Ko e ngāue, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻāvaevae. Naʻa ke lave ki ai ʻanenai. Ko e tuʻunga eni ko ē kuo holoki e ʻāvaevae, pea kuo haʻu ʻa e muli mo e ʻau nofo ke hoko ko e hā? Kau tangata ʻo e siasi. Ko e fakaʻosi e fakapōtalanoa ʻi he konga ko eni ʻe Sunia. Pea ko e ko ʻeku ʻuhinga ʻeku talanoa koeʻuhi ko au. Ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻingaʻia ai ko eni, ko e falelotu, ko e fale ʻo Sihova, ko e nofoʻanga eni ʻo e ʻOtua. ʻO ʻiloʻi ko e taʻu lahi eni ʻeku ʻalu he ngāue fakamisinale, langa e falelotu. Mention, ʻoku mau langa siasi Thailand, ʻoku mau langa siasi Philippines, ʻalu ki South America, ʻoku mau langa siasi. Ka ʻoku ongoʻi māfana hoku loto ʻi he lēsoni ko eni, he hanga ʻe Paula ʻo ʻomai he veesi 22. Ko e ʻafioʻanga eni ʻo Sihova. Mahalo ʻoku tonu ke tuku ʻeku fakapōtalanoa pē ʻoku ou ʻalu ʻo langa falelotu, ʻoku ou ʻalu ʻo langa ʻa e ʻafioʻanga ʻo Sihova. ʻOku mahuʻingaʻia ʻi he fakakaukau ko eni ʻe Sunia. Ko au ko e ʻau he. Naʻe ʻikai ke u tupu he siasi. Ē, ka ʻoku ou haʻu. Pea ʻoku ou kau fakataha pea mo kitautolu ʻi he tui ko eni. Mo e tuʻunga kuo aʻu ki ai e ʻau he. Pea ʻoku fakamatalaʻi ʻe Paula heʻene fakamāʻopoʻopo e lēsoni ko eni. Ko e siasi naʻe lala. Naʻe lala ʻi he hā? ʻI he Senitaile. Naʻe lala ʻi he Siu. Ka kuo ʻomai kinaua ke na fakataha, pea ke na fakafonu e fale ʻafioʻanga ʻo Sihova. Ko e hā e meʻa ʻoku na ō mai fakataha ai ki he fale ʻo Sihova? Ko e ʻuhinga, naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo ʻomai ʻa e tuʻunga ʻo e ʻā vahevahe ke fakatahaʻi kinautolu ʻi he fale ʻo Sihova. Pea ko e hā e meʻa ʻoku malangaʻi ʻi he fale ʻo Sihova? Ko e tokāteline ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku mahuʻinga ʻa e hanga ʻe Paula ʻo fakamāʻopoʻopo e fakakaukau pea mou sio ki ai. Ko e tuʻunga eni ko ē ʻoku fiemaʻu ʻa e siasi ʻo e ʻOtua ke tau aʻu ki ai. Ko e haʻu ʻa e muli mo e mamaʻo, mo e kakai taʻekamu, pea mo e kamu, ke nau ngāue fakataha pē ʻi he fale lotu, he fale taha. Ko e kāinga māʻoniʻoni, kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ke nau ngāue fakataha ʻi he fale lotu ʻo e ʻOtua, he ko ia ʻa hono ʻafioʻanga. ʻOku ou tui pē Sūnia, ʻoku mahuʻinga, ʻofa pē ke mahuʻinga ʻa e fakakaukau ʻoku fokotuʻu atu. Ka ʻoku ou kole atu pē kiate koe. Fakamamafa mai ange ʻi he temipale naʻe fakamamafa ki ai ʻa Paula. ʻOku ou ʻiloʻi pē ʻoku ʻi ai e fakakaukau ʻoku hanga ʻe Paula ʻo haʻi mai mui heni. Ka ʻoku ou talanoa ki he temipale fakasino ʻoku tau sio ki ai. Ko e hā e fakamamafa ʻa Paula ki he temipale ko ē? Tuku atu. Fakamālō atu ʻEletā, ke ʻosi talanoa mai ko ē he konga lahi ʻo e fakakaukau. Te u ʻalu ki he tohi ko ē ʻa 1 Kolinitō, vahe 3, ʻo talatalanoa ai mei he veesi hono 10 ki he 15. 1 Kolinitō vahe 3 veesi 10 ki he 15. Te u lau fakafoʻi veesi atu pē, veesi 10. ʻO fakatatau mo e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo foaki kiate au, kuo u ʻai ʻa e tuʻunga ʻo ngali mo e tufunga poto. Pea ʻoku fokotuʻu ki ai ʻe ha tokotaha. ʻOku kiʻi mahino foki pē kiate au e fakapālangi, so bear with me, ē? According to the grace of God which was given to me as a wise master builder, I have laid the foundation and another builds on it. Veesi 10. Ē? Pea pehē ʻe he ʻaposetolo ko Paula, fakatatau ki he kelesi kuo u aʻusia meia Sihova. Fakatokangaʻi, ʻoku ʻikai ke pehē mai ʻe Paula ia, fakatatau ki hoku poto, fakatatau ki hoku ivi, fakatatau ki hoku mālohi, ʻikai. ʻOku pehē mai ʻe he ʻaposetolo, ʻo fakatatau ki he kelesi kuo u aʻusia. ʻOku totonu pē ke tau kamata ai. Ko e lalanga ʻo e mafu ʻo e siasi, ʻoku ʻikai ke lalanga ʻaki ia ʻa e poto, pe ko e talēniti, pe ko e paʻanga, pe ko e ivi, pe ko e taukei, ʻoku lalanga ʻaki ia ʻa e kelesi ʻoku fai mei ai ʻa e aʻusia. Ko e mafu ʻo e siasi, ko hono lalanga ʻoku kamata ʻaki ia ʻa e kelesi. Pea pehē leva ʻe he ʻaposetolo, kuo u ʻosi hanga ʻe au ʻo lalanga ʻa e foundation. Ko e hā e foundation ʻi faka-Tonga, kaufana, hoʻomou langa fale? Fakavaʻe. Kuo u ʻosi lava ʻe au ʻa e fakavaʻe. Ko e fakavaʻe ko ia toki lau he tohi ʻa Ngāue vahe 18, ko Sīsū Kalaisi. Ē? Pea pehē leva ʻe he ʻaposetolo, no, ʻoku pehē ʻe he ʻaposetolo, pea ko e toʻu ʻa e fakavaʻe, ʻoku toe ʻi ai mo e taha kehe ia, ʻe toe haʻu ʻo hā, ʻo langa ai. In other words, moutolu naʻe muʻomuʻa ʻi he lotu, fakamālō mo fakafetaʻi, hono lalanga ʻa e fakavaʻe ʻo e siasi. Kae manatu, moutolu ko eni ʻoku muimui atu, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga hono lalanga e fakavaʻe ko ia, ke tau nofonofo ai pē fakavaʻe, taʻe langa hake ha holisi, mo ha ʻato, mo ha fua luva, mo ha matapā. ʻOku ʻomai e fakavaʻe, ka ʻoku fiemaʻu ke tau langa mo tautolu ʻi he fakavaʻe. Pea pehē leva ʻe Paula, mahuʻinga kiate au e pehē ʻe Paula, ʻi he veesi 11 mo e veesi hono 12, pea pehē leva ʻe Paula, hangē haʻane fakatokanga. He ʻikai ha taha te ne faʻa ʻai ha tuʻunga kehe, ka ko ia pē kuo ʻai ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. Ē, te u lau ia hono fakapālangi. But let each one take heed how he builds on it. Tokanga hoʻo langa ʻi he fakavaʻe, naʻa ke langa ha meʻa maumau taimi ʻi he fakavaʻe ʻa Kalaisi. Ē? Pehē leva ʻe he ʻaposetolo. ʻOku mālie e lau e veesi. Pea kapau ʻoku fokotuʻu ʻe ha taha ki he tuʻunga ni, ha koula, pe siliva, pe ha maka mahuʻinga, pe ko e ʻakau, pe ko e mohuku, pe ko e tefitoʻi kaho, ʻe fakahā ʻa e ngāue ʻa e kakai kotoa pē tatau. Pehē mai ʻaposetolo, haʻu koe ʻo langa. Kuo maau e fakavaʻe ko Sīsū Kalaisi. Pe te ke fokotuʻu ha koula, pe ko ha siliva, pe ko ha maka mahuʻinga, pe ko ha mouku, pe ko ha vao, pe ko ha veve, haʻu fai hoʻo langa. Kae mahino kia koe, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe tala ai hoʻo ngāue. Ē? Mālie pē ʻaposetolo, ka ko eni, ʻe fakahā ʻa e ngāue ʻa e kakai kotoa pē takitaha. Koeʻuhi ʻe fakaʻilo ia ʻi he ʻaho, koeʻuhi ʻe fakahā ia ʻe he afi, pea ʻe ʻahiʻahiʻi ʻe he afi ʻa e ngāue ʻa e kakai kotoa. Pea hokohoko atu ʻa e lau ia ʻa e ʻaposetolo. Point is, kapau ko e ngāue naʻe tonu hoʻo lalanga ʻi he Kalaisi, ʻe haʻu e afi, ʻe toe haohaoa ange pea tuʻuloa ange ʻa e langa naʻe fai. Pea kapau leva ko hoʻo langa naʻe fai ʻi he fakavaʻe ko Kalaisi, ʻoku ʻikai ko e langa ia ʻoku totonu, neongo ʻene hā matamatalelei hangē ha siliva mo e koula, ka ko e ʻaho ʻe haʻu ai ʻa e afi, ʻe ʻauha ʻa e ngaahi langa naʻe fai ʻi he fakavaʻe ko Sīsū Kalaisi. Mālie. Foki mai ki he lēsoni, ke u haʻi atu au ʻa e konga ko eni ʻoku, ʻe Kaufana, te ke fakamāʻopoʻopo, ʻosi pē tali ko eni pea ke fakamāʻopoʻopo. Ē? Foki mai au ia kiate au, ke fakamāʻopoʻopo atu ai. Fakakaukau ange, ko fē ʻa e langa ʻi he fakavaʻe ʻe tuʻuloa ʻo taʻengata? Fē ʻa e langa ʻi he fakavaʻe ʻe tuʻuloa ʻo taʻengata? Ko eni pē ʻa e tali, nounou pē. Ko e langa ʻi he ʻofa. Ko ia pē. Ko e ʻofa pē ʻe tuʻuloa ʻo taʻengata. ʻOfa kia Sihova ʻaki ho loto kotoa. Pea ke ʻofa ki ho kaungāʻapi tatau pē mo hoʻo ʻofa kiate koe. Ko e ʻofa pē te ne lavaʻi ʻa e afi. Ko ia pē ʻoku fiemaʻu ke fai ai ʻa e langa ʻi he fungavaka ko Sīsū Kalaisi. Kaufana, fakamāʻopoʻopo mai pē ʻeta lēsoni, pea te u toki lotu mai pē. Mālō. Mālō ʻaupito Sunia, ʻoku ou tui kuo māʻopoʻopo, pea kuo ke fakamāʻopoʻopo lelei mai pē ʻa ʻeta lēsoni. Ko e fakamāʻopoʻopo pē ena naʻa ke fai, ka ko e pē kiʻi meʻa ʻi he konga he Tūsite. ʻE talanoa ai ki he founga ngāue. Ke talanoa ki he langa falelotu. Ko e founga ngāue ke fakafonu ʻaki e falelotu. Ē, ʻoku ke talanoa ko e ʻofa. ʻE founga naʻe ngāueʻaki he tuʻi ʻo Mītia pea mo Pēsia, hono feingaʻi ke make strong ʻa ʻene kau tau, ē? Pea ʻi he tuʻunga leva ko eni ko ʻene founga naʻa ne tala ki heʻene kau sōtia. Ko ho friend. Ko ho friend kotoa pē, ʻoku fiemaʻu ke recruit ke hoko ko e sōtia. ʻOku ʻi ai e ngaahi founga. Kuo ta haʻu ʻeta talanoa ʻo aʻu mai ki he falelotu hono langa. Pea kuo tuʻu e falelotu. Anga fēfē ʻeta hanga fakafonu. Ē? Kuo ʻomai ʻa ʻEfesō, ʻa e fakapōtalanoa ʻa Paula kia kitautolu he ʻaho ni. Ko e fale kuo maau. ʻOku anga fēfē hono fakafonu. Ē? Kuo ke maʻu e ʻofa. Ē? Kuo ke maʻu e fakamoʻui, mo e huhuʻi. Kae anga fēfē ke ta fakafonu e siasi. ʻE Sunia, ko ʻeku sio ki he lēsoni ko eni, pea ʻoku ne ʻomai kiate au e fakakaukau. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻetau hanga ʻo malangaʻi e ongoongolelei, ē? Ka ʻoku fiemaʻu ke tau hanga ʻo fakafonu ʻaki ia hotau ngaahi kaungāmeʻa. Fakatatau ki he fakakaukau e tuʻi ʻo Mītia mo Pēsia. Ko e founga eni ʻe make strong ai ʻa e army ʻa Mītia mo Pēsia. Pea ko eni kuo ta talanoa katokatoa kitaua ia mei he haʻu ʻa e angahala fakataha. Pea mo e ngaahi founga ke fakamālohi, ta lave ki he ʻofa holoki pea mo e ʻāvaevae. ʻE anga fēfē ke fakatupu e siasi ʻo e ʻOtua. Ē, ʻoku mahuʻinga kiate au ʻi heʻeta fakapōtalanoa ko eni ha fakakaukau ke hoko atu ʻaki ʻa e fakakaukau ko eni ʻoku ta fakapōtalanoa ki ai. Ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ʻa Paula. Naʻa lala ʻa e fale ʻo Sihova. Naʻe kei nofo pē Senitaile ia. ʻIkai ke ne hanga ia ʻo fakatokangaʻi. Kuo langa e siasi. Ē? Pea kuo haʻu ʻa e Senitaile pea mo e Siu ke na fakataha. ʻI he tuʻunga leva ko eni, ʻoku ʻi ai e fiemaʻu, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, fiemaʻu ke fakakakai. Pea fakakakai ia, ko e taha eni e fakakaukau ʻoku ou sio ki ai he kuo ko e lēsoni ko eni. Lahi hotau ngaahi kaungāmeʻa. Lahi ʻaupito hotau ngaahi kaungāmeʻa. ʻE lava ke tau recruit ke fakakakano ʻaki e langa ʻoku fai. Ke nau maʻu ʻa e ʻofa ko eni ʻoku ta ʻiloʻi, ʻo ta ako ʻiloʻi, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻI he tuʻunga pē ʻoku nau ʻi ai. Pe ko e hā e tuʻunga ʻoku nau ʻi ai. Talamai ʻe Paula, ʻi heʻenau ō mai ko ē kinautolu kia Sīsū Kalaisi, pea akoʻi e tokāteline ʻa Sīsū Kalaisi ʻi loto ʻi he siasi, ʻoku nau maʻu ai ʻa e fiefia, koeʻuhi ko e puleʻanga kuo ne teuteuʻi. Lahi pē ʻū ngaahi konga ka ʻoku ou toʻo mai pē kiʻi fakakaukau ko ia, Sunia, ke tānaki atu ki hoʻo fakamāʻopoʻopo ʻoku fai. ʻOfa pē ʻoku ʻaonga atu. Fakamālō atu, ʻEletā, ʻa e ako lēsoni fakamāfana ta aʻusia, ʻofa pē ke ʻaonga ki he kāinga te nau mātaʻia ʻi ope. Talofa. ʻE Tamai Māfimafi, ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō mo e fakafetaʻi ʻi heʻema moʻui ʻema aʻusia ʻa e houa ko eni, ʻEiki. Mālō. ʻI ko e ʻOtua ʻa e ngaahi lelei mo e ngaahi momona kuo ma aʻusia ʻi he ako ʻa e folofola ʻo e houa ko eni. Tamai, ko e lotu mo e fakaʻamu ke alasi kimaua ʻe he ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻIkai ngata pē, ka ko e niʻihi kotoa pē, ʻEiki, ʻoku nau ongona ʻa e polokalama ko eni ʻi he ope, ke fakahā sino atu ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona, ke moʻui ʻiate kinautolu, ʻEiki, ʻa hoʻo ʻofa, ke aʻusia e ʻofa ko ia ʻa māmani, ke ʻilo ʻe māmani ʻoku moʻui ʻa Sihova. Mālō. Mau ai ʻe ʻOtua ko hoʻo fānau, tāpuekina e ʻEletā, ka mo e misiona ngāue. Nofo ai, pea foki ʻiate au mo fekauʻaki ai siʻi kāinga ʻoku nau mātaʻia e polokalama ni, tāpuekina kinautolu mo honau ngaahi fāmili. Tuku ke hoko akonaki mo ʻemau feʻofaʻaki, ʻEiki, ko e ʻinisenisi namu kakala ki he ʻAfiona, ʻi he anga ʻemau feohi, ʻikai ngata pē ʻaho ni, kae aʻu pē ʻo taʻengata, ko ʻemau lotu ia mo e hū, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō kāinga, mou meʻa mai, mou meʻa ā.